Hitabang phat pha eimusah uva Pa Pathen loupina chang hen lang. Amen. Tuni mun chom chom a loi le pai te ho panelist dinga hung khom ho jouse avelin Pakai Jesu Christa min kahin lemsoh kei kit uve. Nomtah in kimangcha kit uve na. Daniel lekhabu banban a hin jilna uva tuni simmun sagi hung tauvin. Anop thei toh lhonin tuni jong nom cheh kit ding ahin. Tuni simmun diu hi, keipi bahkai hung sunga kon vantil hung sung akiti na. Amen. Ahoi mama jinge. Ipi jongle tunia hi Daniel hinkho thusim a dinga apoimo pen tah khat ini vetdoh got diu ahin na. Athusim ilut masang uvin, akipatna alungching chang isim uva ding pen isim masa kit uvin na. Daniel bung 6 chang 4 na hi hin sim kate. Chuphat in tohji hiltoh dang teni le gamvaipo hon gamsunga Daniel vaihomna athipmona khat holdoh agouvin, mula amu jou pouve. Ajeh chu Daniel hi sun umtah, thil dihmo bol lou, lepchi lou ahi, ati na. Lungching chang meimei a kona jong hi kitilkhouna loupi tah tuni subject a kona kimudoh thei tan na. Ahoi mama jingin. Hijongle, ini lut thu jep ding lai diu ahin. Tuni hi, ihetsau bang Daniel thusim loupi tah ihung jil diu ahin. Daniel in keipi bahkai hung sunga selut a um a, atahsan a khon hi adinpi a, na, gentheina thu ho, hinkho hi, tu phat nunga tahsan chate jousen jong, avel a ihin tu kit diu, alim vetsahna thusim tabang ahin chi na. Amen. Hia chu nasatah in ikitilkhounau, Pathen in ahinna thu in eikhumpi u khat chu ahi e. Hia chu tuni hin, isimmun uva hi ivet teng ahile, a history themkhat chu gah vet leu hen. Babylon khopi sana luchang tia Nebuchadnezzar lenggam kivetsah pen chu, amasan akichai tai ti chu imu uvin na. Akichai jou jou a hi Medo Persia ten vai pu tauve ti chu ihet tau chu. BC 539 kum a Babylon kichai, hiche kum mama hi Cyrus in Babylon alu a, Babylon chu athahbeh a Medo Persia lenggam a ahin tundoh ahi na. Ahile chulai a hin Cyrus in iti chan vai apu ham, 30, 40 chan tabang hi vai apu ding ginchat um e. Ahinla hiche sunga hi ama alen pen a, alal loupi, lal touna chungnung pen a, atou toh lhon a hi, anoiya natong le ding, chat le ding, vaihomtu le ding ahi, lengvai khat apang ding ahi, Darius amanchah ahi, chai na. Hiche Darius in amanchah a, hiche Darius in Babylon gam pumpi alah pen u chu, Medo Persia lenggam a ding ahi, vaihomna hen lang, sakhu chungchang hen lang, economic chungchang hijongle, ijakai jouse hi thahsemna dinga Darius in mopohna ahin bol ahi tua hi na. Hiche lah a hi gamvaipo dingin mi 120 thahbeh ahin lhang e ti chu. 120 thahbeh ahin lhang lah a, achunga vaihom, hiche ho jouse chunga alen pen ding le aching athem pen ding ahi, Darius in Daniel jong hi vaihom lah dinga khatna ahin lhang kit ahi. Hilai a thil kasei be nom chu, Belshazzar in Babylon kichai ding kona vai ana pu laitah hi, ama phat laitah chu Daniel hin na natoh talou hi. Natoh ding neilou a mo um ahitan, tehse tah ahi chu na. Ahinla, achihna thepna ho hi, Medo Persia ten vai ahin pu jou ahi, Daniel chihna thepna ho chu ahin thamo kit uve ahile, Darius in ama hi vaipo dinga ahin lhang kit ahi na. Cyrus jou lang peh a Darius in vai ahin pu jou lang ahi. Hijeh chun Daniel hin vai ahin thah pu kit a. Hiche vai ahin puna mun a hi, na atoh hoi jeh le, thilpha abol jeh le, atahsan ho dinpi jeh ahi, ana toh khompi u ti taute, a colleagues ho na. Ama chunga hi thangthipna, engsetna, gitlouna, hehsetna tintang na, hinkho ahin bol uva, Daniel hin nasatah a gentheina ahin thoh ahi. Hichea kona hi tuni thusim loupi tahtah le, lhagao a kona jildoh thei tamtah in mu diu, kinep um mama jing in na. Masapen in, Evangelist Neopu in, Daniel bung 6, chang 1 apat chang 5 chan chu in simpeh leu. Alenggam pumpi a vaihom thunei, mi 120 lhengdoh a, alenggam sunga vaihom sah ding Darius lengpan deiyin, mi hicheng chunga hin vaipipu mi thum apansah in, Daniel jong khat in apang e. Hicheng vaipipu henga hi vaihom thunei a pang jousen kai adon jal u apehlut uva, lengpa chu lhasam louhel a aumna ding angaitoi. Daniel kitipa hi vaipipu lah a le vaihom thunei mi chujat lah a chun aminthang pen in apang tai. Amen. Ijeh inem itile Daniel chunga hi Pathen lhagao hattah apang ahi. Hijeh chun lengpan Daniel chu lenggam pumpi chunga pansah ding agot tai. Chuphat in vaipipu teni le vaihom thunei a pang hon lenggam chungchang thudol a Daniel themmona ding angaito uvin, ama douna ding ahol tauve. Ahivangin la amudoh deh pouvin, amona ding aholdoh thei pouve. Ajeh chu Daniel hi mi kitah gel ngai tah ahin, achungchanga themmona akimudoh tapoi. Chuphat in hiche miho hin aseijun, itin iti jongle, eihon hiche Daniel kitipa douna athemmona ding imudoh thei louhel diu ahi. Ama Pathen chungchang thudol a ahilouleh adang themmosahna ding aumpoi atiuve. Amen. Pathen a thutheng simna Pathen boh pi hen lang. Lai kona imu thei u hi, hehsetna, ahilouleh thangthipna kiti hi akhoh mama jing e. Hiche a kon imu doh thei uvin na. Hiche thangthipna, engsetna hinkho kiti hin, mihem hinkho nasatah in asuse in, lhagao hinkho jong nasatah in asuse in. Hiche ho hi tunia hi eiho dinga jong itama jildoh thei nei uvem? Engsetna kiti hi thil gimnei tah ahin na. Bible a mun tamtah kimu thei in. Adih e. Genesis bung 37, chang 11 na ivet na ahile, Joseph thusim a kimu in na. Joseph hi aneo lai in mang anei jeh in a u te koma hin kipah tah in amang chu asei in, ahinla a u te hin mang kiti hi significant, thil vetsahna nei ahi ti ahet jeh uvin, a engset pi uvin. Anaopa chu hiti hin, thil phalou tahtah na. Akhang akhang a jong thil gimnei tah, asumpa ana jodoh kit uvin ahi. Adih. Hiche chu ipi a hung kon ham tile engset bang ahi kit in ahi. Aban le, First Samuel lang, 18 lang ivet kit na ahile, Saul thusim a kimu kit in, David thusim na. Saul jong chun, David in Goliath atha chu, atha chai a in lang ahung kile phat uvin, mi tamtah keu apeng jao uvin. Saul in 1000 athat in, David in 10,000, 10,000 athat in tia apeng kit uvin ahile. Engsetna. Alungsung a engsetna hung kijil doh kit tan na. Hiche jouse ivet na ahile, agal vang chu phabehseh lou ahi, tia kimu thei in. Tua hiche lesson uva kona hi, a engset piu hi, hichan a hi Pathen mipa chunga hi hahsatna lhung in tam ti hi lesson uva na kichen a kimu thei. Kipah lheh jing e. Themkhat kaga sei be nom in ken jong. Engsetna kiti hoiya kona hung kipan ham ti tengle, lungchanga kona hung kipan masapen ahi. Abana, engsetna hi ipi ipi a hin sem nom ti point thum thum kaga sei nom in na. Engsetna masapen a abol nom pen chu covetousness. Ochat nomna. Na, nei le ngah ochat nomna hi abol nom masapen ahi. Second Chronicle, bung 26, Neopu in simpeh uvin lang. Ahinla, ahung thahat doh phat in, Uzziah chu amanthahna dingin ahung kiletsah tai. Ijeh inem itile ama chu Pakai a Pathen henga ajouvin achon tan. Pakai houin danlen laiya alut in, gimnamtui halna maicham phunga chu, gimnamtui halna um din agoi. Na, Uzziah lengpa chu Pathen phatthei ni bu chu. Na, ahivanga chu maicham sem ding hi Samuel themgao ngai hi chu. Ahivanga chu ama hin Samuel themgao panmun pen chu ahin ochat phat na ama macham ahin kibol chu na. Hiche tobang chu manthahna lentah in va leng ahina kona Pathen in phatna aveisah ahi. Na. Aban tah le, Bible a kon imu kit thei u chu, engsetna kiti hin loitum sem nomna abol doh ahi. Na, loitum sem nomna. Na, engsetna kiti hung tina hi, loitum semna hi umdoh nom ahi. Joseph thusim a kon imu na chu la na. Apa in songkhol chu hoitah a sempeh jeh, atah jeh chun, a u te a engset, amo le mo loitum kisem tauvin. Anaopa chu ahin neng doh pan tauvin na. Hiche ho jouse hi eiho society context a um soh kei. Mi khat engsetna nei tengle, ama la pang ding, ama la kihuilut ding ti hi min ahin kivet nom pan ahi na. Hiche ho jouse engsetna kona hung kon doh ahi. Aban le achaina kasei nom chu athumna a, engset kiti hin vetdan a thil abol doh ahi ti chu. Na, mi hi kivetna nom chu engsetna kiti hin. Hiche tobang hinkho hi Bible lah jousea, Bible pumpia thusim hiche tobang nei ho chu hin kitoh soh kei na. Hichu Daniel le aloi ho, natoh khom lai a aloi ho hiche tobang ho anei soh kei na. Hichu tuni eiho jousen i Christian nunna khankho uva hin engsetna hinkho inei tengle hiche lhagao hinkho a dia lamveina pen le tahsa hinkho a dia chamona pen ahi ti he tiuvin. Pakai sunga surrender kibol tiuvin. Kisihna hinkho nei pa hiche jouse le lah thei neiva lhagao theng kithom ngai na. Ti chu Pakai mina kin chomcha kasei thei sun hen le. Ahile tuhin aban cha le tiuvin. Evangelist Jangboi in Daniel bung 6 chang 6 a pat chang 7 chan chu simpeh leu chun phante. Daniel bung 6 chang 6 a pat chang 7 na sim u. Ole. Hijeh chun vaipo teni le vaihom thunei ho chu akihouto uvin, lengpa henga ahung un ajah a asei tauve. Vo lengpa Darius, hingsot in, lenggam sunga vaipo a pang teni le miching mithemte, lamkai ho, vaihom thunei a pang ho, leng thumop a pang ho le gamvaipo chengsen kihoulhuhna khat kanei un, lengpan dan khat naphudoh a, hiche dan chu chesah ding, Ni 30 sunga mihem koimacha nang kom, lengpa kom tilouva taona le thumna anei a ahile, hitobang mi chu sakei bahkai hung sunga selut jeng ding kati uve. Amen. Kipa ume. Abanin Evangelist Neopun chang 8 apat chang 10 chan simpi kit leu chun phante. Hijeh chun vo lengpa, hiche dan chu semdoh inlang, alekha chu kikhut henna bolkhum in, kikhel theilou hel din koi in, Media mite le Persia mite dan thu dungjuiya lahdoh kit theilou hel din umsah tan, ati uve. Hiche jeh chun Darius lengpan jong hiche kigahna lekha chu khut henna abolkhum tai. Hiche kigahna lekha chu kikhut henna akibol den tai ti Daniel chun ahedoh tan. Hijeh chun a in lama achen, a in dan chungnunga Jerusalem lam nga bang phabep kihonna dan sunga alut tai. Masanga ana bol ji bangin, hikoma hin abohkhum in, akhukbuh tenin apansan, ataovin Pathen maiya athangvah jin, nikhat sungin thum veivei abol jin. Amen. Pathen a thutheng sina phatthei boh pen lang. Daniel douna dinga hi imacha amu tapoi ti sina chu a chu. Amu talou phat uva ama douna thei sunsun um pen chu ipi ham? A Pathen hou toh kikal a hi dan khat sem ding, ti pa chu na. Amun ahin tup u ta chu. Hiche bou seh seh chu hi Daniel douna dinga mu thei pen u chu. Ahile, tuni a eiho jong hin, Christian hinkho iman nauva hi mi tamtah in itahsan jeh le isakhu jeh ahi, engsetna nei jeh ahi, gimbolna in bol diu eiho jong. Gimbolna le hesuhna in bol diu. Daniel hinkho a kona hi imudoh thei eiho jong na. Hiche hi Jesu Christa in asei khat jong aumin. Matthew bung 10na ni phet ti le. Chang 18 apat chang 20 chan hi simin kate. Chule gamvaipute le lengho anga amaho le chidang namdangte hetsah dinga keima jala nahung kikai ding ahiuve. Ahivangin napedoh tengle ipi nasei ding lungkham hih un, sei ding chan nakipe nauvinte, ati ahi. Ijeh inem itile thusei a chu nangoi louvin, napa Lhagao vin nalungsung uva asei ahi bouve, ati. Amen. Hiche lai chu Daniel dinmun toh, hiche lai dinmun hi itobang kibahbah na mong, point ni point thum mong sei thei nom diu ve. Imaban uva hung lhung ding chan hi ipi ham iti ahile, Sunday law kiti hung lhung ding ahin. Hiche enforce hung kibol ding ahile hin. America President toh Pope na, Roman Catholic Pope hin amani hin, Sunday law hi ahin semdoh ding. Na, American President pass ahin bol ding ahile, mi jousen hiche chu hou theina ding ahi, thaneina dan ahin sem diu, hiche chun, hiche va chu Sunday ni manglou ho chu sugenthei a um ding ahi ti jong prophecy a kona isei doh. Ahi mo mo. Hiche chu ahi jeh a chu, phat nunung teng le hin, tahsanna nanei jeh ahi, Bible thu dungjuia nadin jeh ahi, nahung kikai ding, na cholngah ni naman jeh ahi, nahung kikai ding, milen milal te anga nahung kikai ding, ahivanga Pathen promise chu ipi ham itile, hiche tobang thohgenthei ithoh vanga chu, Pathen in kicha hih in atin Bible chang sim chu na. Ajeh inem itile ama chun aphat dungjui tah a sei ding nahung kipe diu ahi ti chu. Hichu Lhagao Theng in na, sei ding in pe diu. Hichu imaban vang hung ding. Ijeh inem iti ahile, Revelation bung 12 chang 17 khu ivet na hile, dragon in numeinu ti chu houbung theng, numei theng adouna chu hichang ahin achilhah te ho na. Hichu koi ho ham itile tua saints kiti, mitheng tia kihe ho ahi. Hichu Revelation bung 14 chang 12 a kimu kit chu ipi ham itile, mitheng ho akisei na. Mitheng ho chu koi ho ham itile, athohhat ho, mitheng athohhat ho chu. Revelation bung 12 chang 17 a kisei ho. Pathen thupeh nina Jesu Christa hettohsah pam ho ati ahi na. Chuchu Jesu Christa thupeh atile asom a nit ho atina ahi na. Ko hilou, asom a nit ho. Hichu ho chu kiseina ahi. Hichu tobang ho chu mipi hon ahin vetda diu, ahilou kei a hung um diu, sugenthei a hung um diu ahi, ti pa chu aseina chu ahi na. Ahi mo. Tua chu, eihon jong mi tamtah in maban a hin tona lai diu hin. Keihon jong katosa u ahitai. Adih na. Ahoi mama jing e, chuchu kitilkhou mama jing e. Medo Persia te dan hi kikhel thei poi ti chu. Kikhel thei lou. Kikhel, kipum khel thei lou jing e. History jong proof ahi. Na, hiche a chu lengpa alhep u ahi ti chu. Alhep u. Alhep u ham, ahilou le lengpa in apum het lou jing e, chulai kai ga sei chin ta di ti ve. Ahi chu Daniel jong la vaihom a pang hi chu. Thil khat chu, administration vaihom lah chu issue khat um a, resolution khat lah ding um ti ngai le chun vaihom jouse um tete ngai. Ahile chulai Daniel in ipi ti dan a het lou hi dem, um lou hi dem, ahilou le Daniel hi alhim lhah u hi dem na. Evangelist hon ipi ni ngaito uvem chulai hi? Ihet diu khat chu, Lengpa hin miching mithem ho hi, alhandoh a gamsunga aching athem penpen ho hi, anoidoh dinga pai hi. Na, tulai jong hi ipi ham tile America President ho iti tauve. Koi koi ham President ho hin, miching mithem ho alhan a, ama secretary ding le, thu hin sei ding public a independent la ma thu hin sei ding ho khu, miching mithem ho draft ahin bol uva. Na, hitobang chu ahin seidoh jiu ahi bouve. Hiche tobang a hi, miching mithem ho hin, tamtah um ho hin, amahon, ipi ham devise ahin bol uva, thil chu, ipi ham planning hoitah a, ahin bol uva, lengpa chu, miching pen ahi, leng ahi vang chu aching pen hilou. Brainwash abol jou ahi. Medo Persia te dan dungjuia chu amaho hin, mihem khat chu Pathen a angaito ngailou ahi. Angaito ngailou. Pathen a ahou ngailou ahi. Hijeh a chu, amaho hin, ama koma chu, ama chu hou ding atiu ahipoi. Hijongle hiche sunga Pathen jouse chun, ama kona intercessor, ipi ham na. Ama through a thum ding. Ama kona, ama kona Pathen koma thumna nei ding ti pa chu honor khat apeh nau jong ahi. Ahile hiche pa akilhem ahi dan dan kahin geldoh a chu ipi ham tile, lengpa hin, Daniel tha dinga ahung um a chu kisih ahi. Na, ahetdoh a, mahul nam chu, ale ladoh nu va ladoh thei talou ahi na. Hiche chu, akilhem ahi hoitah a kiche. Adih mama nge. Mo to mo ahi na um e ti chu na, Bible chang in. Kipah lheh jing e, kipah mama jing e. Hichu, nan sei hon chu hoi mama jing in, aban sei ve le tang kating na. Darius lengpa chun, danthu chu mohol namdan ta chu na. Hiche danthu mohol namdan phat chu Medo Persia te, history dungjui le akivaipoh dungjui a ihet bang uva chu dan kisem kitapou kichu khel theilou hi chu. Khatvei history khat a kiseina jong chun, hiche Darius pa hilouvin, abana Darius hung pa hi na, lengvaipo pa hin, mi khat in mona bei keiya thu ana tan kha jeh in, athi ding um tan. Ahinla ahuhdoh nom, ahuhdoh thei tapoi ti chu. Hiche bang thusim jong kimu ahi. Adan khou dan chu na. Ahile hiche dan chu pa khou pen chu Daniel in isah lou beh a, ama hi hiche dan palkeh dinga chu Daniel hi ready sa um jing ahi. Na. Ajeh chu Pathen dan toh kitoh poi le, mihem dan chu chon keh jong leng, mihem dan chu jui hih jong leng, ka Pathen anung lhei pou le chu kei a thupi pen Daniel ahi. Hiche tabanga chu Acts bung 5 chang 27 a pat 32 chu gasim hitiuvin. Hiche a kona hi eihon jong mihem dan thupi idou nauva hi Pathen nunglam banga idou u hinam ti pa hi na. Ani vechen hitiuvin. Tabanga asem Bible chu gasim hitiuvin. Ahivangin Peter le solchah ho chun adonbut un, mihem thu sanga Pathen thu a kanun joh ding u ahi. Amen. Iputeu, ipateu Pathen in nanghon thinga nakhai uva, nathao Jesu chu akaithou tan ahi. Ama chu Pathen in Israel te lungheina ding le chonset suhbeina dinga Pakai le huhhinga hi dinga akhut jeh a achoisang ahitai. Amen. Chule, hiti thu ho hi ahetuh a keiho kahiuve. Chule athu a nung ho dinga Pathen in apeh Lhagao Theng jong chu ahi atiuve. Amen. Pathen tin sina phatthei boh kit pi kit u hen lang. Hichea hi Daniel in jong, sorry, Daniel in mihem dan thupi apal, mihem dan thupi adoudal banga hi phat nung langa, ama khang jou lang pia phat chomkhat a Jesu Christa jou lang pia Peter jong mihem dan thupi ahin dou dan kimun na. Hichea kona hi eiho dinmun jong hi itobanga relate na. Eiho dinmun a jong hi itobanga isei doh thei diu ham. Iti chih thei diu ham. Iti chih thei diu ham. Lai hin. Mihem dan thu jouse chu ga kal ding hoi ding poi. Adih kit. Ahinla, a context of relation dungjui a ivet uva ahile, Pathen chate, Pathen toh i ki connection nau, worship, hou chungchang toh hung kikal le vang chu, jangpet na hi Pathen dan joh chu i dinpi u angai. Hia chu mihem in dan asem jouse chu ga mo palkeh thei jong ahi poi, ahi poi na. Ga dou thei jong ahi poi. Ahinla, hou chungchang in suboi thei ding dan um a le chu, din angai e. Amen. Ti chu akimu thei ne. Amen. Evangelist Zebin sei thei ne ne. Ka boi sei jong chu achamkim in na. Dan akiti teng a le hin. Government Bible a kisei chu, Kaisar a chu Kaisar a peuvin lang. Pathen a chu. Pathen a chu Pathen a peuvin, ati. Hia chu Pathen in Jesu Christa in government noiya i kisubmissive ding pa, i kisubmit ding pa asei in na. Hia chu dan ho hi government rule kiti ho hi phatah a jui ding ahi, citizenship khat hi chu na. Hia chu i citizenship hina chu dan kisem ho chu constitution dungjuiya chu hoitah a good citizen hi ding ahi. Na. Ahithei chan a chu mihem thu, government thu chu i nun diu pa chu Pathen jong adei ahi na. Tengtah khosunga haosa ho, kivaipohna ho, thu ho noiya i um diu pa chu Pathen adei ahi. Ahin hiche haosa hon thu i nun kalval uva chu amahon i religion tongkha, eima faith tongkha a na, i hou tongkha a na ahin toh teng uva ahile, hiche dinmun chan geiya jong chu ipi ham, na din jou ngam angai in ahi na. Amen. Hia chu Pathen thu toh lheh ding ahile vang chun hiche va chu na nop lou ding ahi. Adih. Na, John Huss jong chu i vet na le, ajana amanga hi, athi ni ding ahi, ama hin ajana hi amanga kihe nei tan na. Meiya kihal ding ahi nei tan. Ahivang aman chu chu ajam mangpi thei, hijongle Pathen mina kathu ding, kathi ding ahi. Pathen kathi ding lou adei khat hinte tin jong alah in na. Tabang chun athi ding pa chu hena sasa in meiya kigo ding pa chu ajon thon ahi. Na, hitabang khat chu hansanna chu aum in na. Pathen chate a dinga vang chu Daniel hinkho i vetna, male akhang akhang a Pathen chate hi athi dan u i vetna ahile, agal jo dan chu i vetna ahile, eiho phat na chu kichatna ding imacha aumpoi na. Nasatah a tahsanna dettah chu ipi ham tile, thi jong leu hen Pathen dan a i um pouva ahile, i hing diu ahi ti hi. Ama thusim a kon kichen dan kimu thei. Daniel thusim a kon imudoh kit thei u chu, Pathen dan kiti hi seinep thei hi mong mong poi. Na, chomkhat jong lhakang thei mong mong hi poi. Hipa hi Daniel a kon kimu thei. Compromise bol thei poi tina ahi. Na. Ahinla mi mo in tulai hin Daniel ana tohkhompi aloi ho bang hin, Pathen dan thu Daniel ajui pa sang hin, mihem dan thupi jong akhohsah uvin ahi. Na, hiche hi tulai context dinmun ahi. Hichu Jesu Christa hin hitia hi eiho tulai khang mite koma hitia hin asei. Hiche bang miten akamsung mi eichoi an uvin, alungthim u la keiya konin gamla tah ahin, ahoi tele amahon athuhil hi mihem thupi jeng ahil jeh uvin, eiho u jong mo ahi tia kisun chu guilhung ahi, ati e. Na, hiche hi tulai eiho dinmun jong hi. Hia chu Pathen dan thupi akhou ding dan le Pathen dan thupi kikhel thei lou ding pa hi mihem in kihe talou vin. Na, mihem chondan pa jong in hi kingaisang a kikhohsah a. Pathen dan thua chon ho chu achi khel, achi sol, tia hi mihem in vannoi pumpi a mu e. Na, hia chu tunia hiche a kona jong hi ihetdoh thei khat chu, Daniel in Pathen dan angaisah banga hi, tunia eiho jouse jong Pathen dan ngaisah dinga Pathen eikoi nau hi na, ti pa hi kichehtah a imudoh thei khat chu ahi. Amen. Ahile, chulai a hin Daniel hi hitia dan thu hung kisem phat chun ama jong abol ngei bep bep chu agabol e ti chu. Hiche agabol ngei bep bep chu ipi ham abol chu? Dilsua. Dilsua taona, Jerusalem lam nga tao e chu na. Hiche hi ti dan a, hitabang dan um ta a, guhthim tu kah beh tao nge, tia Daniel hin ngaitona jong anei lou bia na. Lhangphong ta mi ho masang a abol ngei ngei ma taona man ahi na. Ngaidan tabang nanei uva chi. Akisel dih poi. Akisel dih poi na. Kisel dih lou ahi. Hijeh chun aman Pathen igin a le vannoi leiset a mihem igin ding koima cha aumpoi ti hi ama Daniel in. Amen. Kipa amen na. Amen. Oi, mama jing e. Ahile, tuhin Evangelist Neopu in chang 14 a pat in chang 18 chan chin simpeh leu phante. 42. Lengpa tin chu kisei ho hi ajahdoh phat in alunggim lheh jengin, Daniel huhdoh tena dingin lungthima giltah in agel pan tai. Daniel huhdohna dingin nisa thum geijin na atongin thil angaitoi. Ahin hiche mi phalou ho chu akihouto uvin, lengpa henga ahungun, lengpa jah a asei tauve, Vo lengpa, phatechan hethemin, Media mite le Persia mite dan thu dungjuija, dan kisemdoh a kikahna kibolsa chu lengpan aphuhdoh tengle kikhel theilou hel ding ahi, atiuve. Chuphat in lengpan jong thu apen, Daniel chu agaman uvin, sakei bahkaite hung sunga alehlut tauve. Lengpan Daniel jah a aseijin, tantih neilouva nahou jing na Pathen in nahuhdoh teitei hen. Amen. Chang 17 le 18 hin sim beh o. Chuin songtum khat atanglut uvin, sakei bahkai hung kot chu asing tauve. Lengpan akot khah chu akhut jema mohol chun anamkhum in, amilen milalte khut jem mohol jousen jong anamkhum sah tai. Hitia chu Daniel chungchang thudol a imacha khel theilou din akoi tai. Chuin lengpa jong aleng inpi lama achen, jan chun an angolin, akhovah ahelin, nopsahna imacha jong neilouvin aumin, imumo helin akhovah tai. Amen. Pathen dan thu banga chon ho le, Pathen thu banga kitah tah in khum anga, na, suhgentheina pu ho jong hi, ahin suhgenthei na, nopna hinkho tu poi ti pa hi, hiche sima kona kimu ahi na. Pathen a kitah tah nom tinga le, nahin suhgenthei um tile, ahin suhgenthei um chun hinkho nopna tu dih lou ahi. Ti pa chu, laiya lengpa sima kona hung kimudoh khat chu ahi. Hichun ahoi mama jingin. Ahile, Daniel chu keipi bahkai hung sunga lelut um tai ti chu. Pathen dan thu banga chon tai chun na. Hichun Medo Persia te dan a palkeh teitei tai chun, abol ngeingei bol chun Daniel chu keipi hung sunga lelut um tan ahi. Ahile hiche keipi hung sunga lelut a um hi, ivet ti ngai le, athusim thusim ti ngai le, lengpa jong alelut kon diuva hi. Vo Daniel, tanti neilou nahou jing na Pathen chun, nahuhdoh teitei in tia vailhah chu. Na, hiche ivet ti ngai le hin, Bia, Darius lengpa hin Daniel angailu mama jing ti photchen ahi. Angailu mama jing hia chu Daniel jong hi athi ding adeilou beh khat chu. Ahinla dan palkeh theilou kisemsai ta hia chu. Chua athi ding chu mol anam dan jing hi lengpa chun na. Ahile ihetsa bang uvin Daniel chu keipi bahkai sunga chu thi ha hing ha. Ana hing chu na. Ana hing doh imu chu. Lengpa kipah mama jing ahi ti. Ahile chua kona hi, hoitah a ivet ti ngai le. Daniel in chua keipi bahkai hung sunga gentheina hahsatna tamtah athoh dan a, athoh a, ahivanga thina chan gei a hinkho phal lou a, akipelut a, ahindoh tabang ahi. Phat nunga Pathen mite jong hin. Hiche tabang dinmun ihin to diu jou teng le. Gentheina mun thip tah in, lentah in thoh diu ahi. Gentheina ho chu eiho kona ahuhdoh ding ahipoi. Gentheina chu itosah diu. Ahinla hiche sunga chu Daniel aumpi banga chu Pathen in avantil ho eisolpeh a, Daniel umpi ma eiumpi diu ahi ti pa hi Daniel ho kona kicheh e. Na, hichu kicheh mama jing hichea kona. Ijil doh, i context toh kitoh in hiche Bible chang gasim ta ding kati na. Sam bung 91, chang 11 na hitin asei na. Ajeh chu Pakai in avantil nang din til intin, nakiheina lam lama nanga jing diu ahi nai. Amen. Avantil te khut uvin nadom intin, songa nakipal lou dinga nadop khang diu ahi. Pathen in ati theng sina phatthei boh pen lang. Amen. Hiche hinkho hi practical tah Daniel in atu ahi tua hi. Na. David in ana seidoh pen chu, tua hi Daniel in kicheh tah ama hinkho atudoh ahi. Na. Ahoi mama jingin. Hia chu Daniel hi isei bang uva phat nunga thil hung lhung ding ho vetsahna lekhabu jong ahi jeh ahi. Daniel hinkho tu dan ho hi ivet ti ngai le. Eiho jouse jong hiche tabang ahi, ihin tu diu ti vetsahna ahi. Tekah bangin Daniel hinkho ahin ve leu chun. Daniel keipi bahkai sung le thina mun chan geiya Daniel hi Pathen in ahuhdoh bang ahi. Eiho jouse jong hi Pathen in thina mun ding le gentheina mun eihuhdoh teitei diu tina ahipon tua hi. Ahinla, phat nunga genthei chungnung pen ito teng uva le hin, Pathen in achate akhonna khia ahin umpi ding dan vetsahna chu ahi. Chuchu Daniel hinkhoa athupi pen khat chu hin, keipi bahkai sunga Pathen vantil aumpi a ahindohna thupi pen khat chu, tuni lesson a kon um pen khat chu hin na. Ahile hiche jou jouvin thil gimnei tah khat lhungin, Daniel ahindoh phat chun lengpa kipah in na, Pathen avahchoi tai ti chu kimu ahi. Amen. Ahinla achaina thusim khat hi agimnei mama jingin. Chang 22 na pat chun gave leu hen. Chujongle lengpan thupin Daniel he apang ho chu agaman uvin. Amaho chu sakei bahkai hong sunga alehlut tauve. Amaho jong achate jong chule ajiteu geigei in alehlut soh tauve. Alehlhah uva ahile sakei hong sung ato tura chu masang uvin sakei bahkai hon akimat tan gam uvin, agu chang gei uvin, apet bong soh kei uvin, achip gam soh tauve ati na. Hiche suhsetna lentah hi Medo Persia miten ana boldoh khat thil khat chu ahi. Ahile hiche iti dan a lengpa in ahe ho bouseh chu got le kilom a, aji chate innocent te. Khuilou changei gotna pe hi Pathen thu toh kitoh hinam. Pathen thu toh kitoh hinam. Chutah le hitabanga thutan dihlou hi eiho lah a jong um ti ngai na. Thutan dihlou ani kha ta ahile. Lengpan thu atan dihlou ani kha ta ahile. Eiho lah a jong chutabanga thutan dihlou ihinkho a ito hi hitabang lungmon a inei thei diu ham. Chomcha khat achaina ding gasei chai diu ahi. Le, Daniel thina dinga hin gong ho suhkhel jeh a chu lengpa hin aji acha a family ho puma hi hita asuhmang jing vang chu Bible toh kitoh deh poi na. Bible vang chun mipa mitmo jeh a chu chate thi theilou ding ahi. Hichu hin Pathen thilgon vang chu le mihem in atoh man a kisan deh bou ahi. Hia chu chulai a Daniel ho thilsoh vang chu ahile, thil kidang tah khat ahin, phuba lana tobang ahin na. Darius lengpa hi lunghang val dingin akilangin. Daniel angailut vang hitolou, ama akilhenna pa jong chu ahin. Hia chu alengvaipo ho man ding jeng chu apona tapoi na. Chi keu se lou va amaho thi ding keu se louvin achate, a family chan gei a suhmang jing ahi. Kei mu dan a vang chu phuba ala ahi na dan ka mu e. Ahi. Chulai kah chun, kah boi sei chun hi. Phu le ba la na a bol ahi in, number one. Tin ta le, number two na chu, Akan te family jong chu vet le, Bible a Achan ti da, Akan te family jong chu vet na le, thil agu jeh uva chu Pathen kiphongdoh ta, kiphongdoh lou jeh a chu, achekdoh jou uva chu, a insung pumpi uva, na, athao chu. Hichun pen te le, a seriousness of sin vetsah chu na. Hia chu, a serious momo hitai chi, akhoh momo hi ti vetsah na hi. Hia chu, amaho jong chu, masang lai chu ga sei dinga chu, numei toh uicha akiti na. Numei chapang hi ana kisim behseh lou. Hia chu, mi khat, mipa khat thana dinga chu ipi ham tile aji achate jong chu athi louva le, amaho jong chu ipi ham genthei behseh diu a chu, hitia ajipa thi a le acha aji jong athi tha chu. Na, amaho dinga chu ipi ham thil kilom khat dan a jong chu ana um ahi, chulai dan. Insung khat a mi khat suhkhel na chu insung mi jouse amin setpi ji ahi. Na, chia, chi dan khat chu. Insung khat a mi khat amin nuai le, amaho inko chu guchate inko ahi ve. Ti tabang min setna khat family a beh den khat aum in na. Hiche tabang chu. Ahi na, kipa mama jing in. Chia hoi tai vet dinga le, hiche Darius lengpa hitia thotan pen hi, Bible i vet dinga le, Deuteronomy bung 6 chang 20 le pat 28 toh hin, Mosi dan toh kikalchat ahi. Hia chu na hoi tai vet dinga le, hia chu lengpa hitin thu dihlou tan thu na tan ding ta jongle, Medo Persia te dan nge chu phuba lahna tabang a lungdamna dinga kibol ahi tan na. Hia chu hoi mama jing ipi chu jongle, Darius in phat chomkhat kah mai mai dinga thu tan dihlou, fair, unfair ti taute. Si nei lang nei tabang a thu tan na um kha hi, eihon hinkho a itu diu tamtah ka tahsan hinkho a na. I chunga thil kibol dihlou, i chunga si nei lang nei a na kitong um a, thu tan dinga lom in thu tan lou jeh a, i genthei nau tamtah um mai thei tunia jong na. Ipi chu jongle, hiche tabang gentheina tu jouse ding Bible chang ga sim kating. First Corinth bung 4 chang 5 na hitin seiyin. Chuti hijeh chun Pakai hung kahsen, aphat masang in thu tan lou hih un. Aman muthima thilsel chu khovah a hin phondoh ding. Chule mihem lungsung ipi gel hi, ipi agel em hijong chu aphondoh ding ahi nai. Hiche teng chule amitakiu in pachatna chan ding dol chu Pathen a kona san ding ahi, ati na. Hia chu Pathen a kona thutanna kiti hi lungmong le lhamong a i ngah jing diu hi, solchah Paul in Corinth mite henga ana thot khat chu ahi na. Hia chu tunia jong na hinkho a itobang a thutanna dihlou um kham, na hinkho a hi si nei lang nei a na kibolna um kham, gentheina tamtah na tona mun um jongle, Pathen nanga ding thutanna dihna, dihtah a thutan ding phat akoi na. Hiche pen chu kinem tah a i ngah jing diu a, Pakai mina kisei nom khat chu ahi e tunia hi. Ahile, Daniel bung 6 chang 26 a pat 27 na ahile, Darius in Nebuchadnezzar tobang in van Pathen in, Daniel Pathen in nasatah in achoi anin na. Lekha, alenggam pumpi a lekha thot in. Point sagi ka ga sei nom in chulai hin na, hiche na nei hita jiuvin. Darius in Pathen hi tonsot a hing jing Pathen ahi tin phongdoh in, chule athuneina hi, avaihopna hi tonsot ding ahi ti kit in. Aban le, alenggam jong chu beitih neilou ding ahi tin na. Athuneina le thilbol theina chu bei talou ding ahi tin. Aban le, Pathen chungchang a hetna chu ama hin huhhingpu ahi ti jong aphongdoh kit in na. Aban le, van le leiset a thil kidang bolpa jong ahi ti. Achaina sei chu, ama hin asohpa Daniel chu, na, keipi bakai sunga kon ahuhdoh ahi ti. Hia chu Pathen character hina tamtah hi Darius lengpa in ahin phongdoh e. Aloupi e, kipa mama jing e na. Ahoi mama jing in tuni kihoulimna le Pathen thu i vetkhomna uva hichan chu ning ajing tai ti na. Phat jong hung che sao tan, ipi jongle, ana ve ho jouse le ana ngai ho jouse Pathen phattheina boh hen lang. Manmo tah isei u hi, Pathen Lhagao Theng in natoh teng ahile, Pathen lenggam kehlet na hithei na tunia hi. Hichun, avel vel in Pathen koma kipa thu isei uvin. Phat kit teng jongle tu phat don a hi, kimuto thei kit dingin, Pakai min kitem soh kei kit uvin na. Hichun, Pathen in abonchan damna eipe tauhen. Amen.